Ég elska að fara í bíó. Ég hef alltaf elskað. Þessi tækni svo ótrúleg. Ekki bara hvernig hún hefur breytt heiminum heldur hvernig þessir 24-5 rammar og sekundu geta látið mig finna allar þessar tilfinningar. I think about you all the time. Right. Ég elska að finna til með fólki sem ég hef aldrei hitt. Ég sé og hjálpa Fólk sem ekki eins og niður til. Or it is a happy tale. Óðum vísindamönnum í Frankenstein feeling, kúrekum og ofbeldisfullum götusópurum í Madrid. El alma putrefacta. Mér ekki sama sama. He's a criminal, this is my job. En líka alvöru fólki, eins og sænsku konanum sem finna látna systur sína. Þau vært mér okkar. Þýskum samtímalistamanni eða Hollywoodstjörnu sem neittist til að vera inn í skápnum alla ævi. Please to make your acquaintance, man. Ég elska fólk sem býr í tölvuleikja heimi, raðmorðingja í bíómyndum, franskar fótboltastelpur og tónlistar sumarbúður í Tókó. Ég elska íslenskar myndir. Þær láta mig trúa að allt sé mögulegt. The fucking cop, man. Ég elska að læra stríð hinum einn á hnettinum. Gaupur, hins einn gjörninga í Rússlandi og tækni sem gerir mig svolítið hrættan. No family, no babies, art and creation. Samora. Ég elska kvikmyndatökuna, leiklistina og ég elska tónlistina. Ég elska hátíðir, veislur, heiðursgesti, vinnustofur, fyrirlestra og húllum hæ. Ég elska að fara í bíó í sundi, helli og íshelli. Ég elska bíó. Ég elska bíó svo ótrúlega mikið. Ég elska RIFF.